Wel, datguddiad pennod 1 i'r hwn sydd yn ein caru ni ac yn ryddhaodd ni oddi wrth ein pechodau a'i waed ac yn gwnaeth yn urdd frenhinol yn offeiriaid i Dduw ei Dad, iddo ef y bwr gogoniant a'r gallu byth bythoedd. Amen. Wel, gawn ni barhau i ganmol yr arglwydd gyda'r emyn cyntaf, pa le pa fodd dechreuaf foliannu'r Iesu mawr. Wel, am ein darlleniad ni heno, ni'n troi at lyfr Genesis ac yn darllen y drydedd bennod. Felly, pennod 3 o lyfr Genesis. Dechrau yn yr adnod gyntaf, dyma air yr arglwydd. Yr oedd y sarf yn fwy cyfrwys na'r holl fwysfilod gwyllt a wnaed gan yr arglwydd Dduw, a dywedodd wrth y wraig, a yw Duw yn wir wedi dweud, ni chewch fwyta o'r un o goed yr ardd. Dywedodd y wraig wrth y sarf, cawn fwyta o ffrwyth coed yr ardd, ond am ffrwyth y goeden sydd yng nghanol yr ardd, dywedodd Duw, peidiwch â bwyta ohono, na chyffwrdd ag ef rhagich i farw. Ond dywedodd y sarf wrth y wraig, na, ni fyddwch farw. Ond fe wyr Duw ar agorir eich llygaid y dydd y bwytewch ohono, a byddwch fel Duw yn gwybod da a drwg. A phan ddeallodd y wraig fod y pren yn dda i fwyta ohono, a'i fod yn deg i'r golwg,
ac yn bren i'w ddymuno i beri doeth uneb, cymerodd o'i ffrwyth a'i fwyta. A'i roi hefyd i'w gŵr oedd gyda hi a bwytaodd yntau. Yna agorwyd ei llygaid hwyll dau i wybod ei bod yn noeth, a gwniasant y ddail ffigysbren i wneud ffedogau iddynt ei hunain. A chlywsant sŵn yr arglwydd yw yn rhodio yn yr ardd gyda hwyr y dydd, ac ymguddiodd y dyn a'i wraig o olwg yr arglwydd yw ymysg coed yr ardd. Ond galwodd yr arglwydd yw ar y dyn a dweud wrtho, ble rwyt ti? Tebodd yntau, clywais dy sŵn yn yr ardd ac ofnais, oherwydd fy mod yn noeth, ac ymguddiais. Dywedodd yntau, pwy a ddywedodd wrthyt dy fod yn noeth? A wyt ti wedi bwyta o'r pren y gorchmynnau sydd ti beidio a bwyta ohono? A dywedodd y dyn, y wraig a roddais ti fod gyda mi a roes i mi o ffrwyth y pren, a bwyteais unnau. Yna dywedodd yr arglwydd yw wrth y wraig, pam y gwnaethost hyn? A dywedodd y wraig, y sarf am twyllodd, a bwyteais unnau. Yna dywedodd yr arglwydd yw wrth y sarf, am i ti wneud hyn yr wyt yn fwy melltigedig na'r holl anifeiliaid, ac na'r holl fwysfilod gwyllt, byddai'n ymlusgo ar dy dor, ac yn bwyta llwch holl ddyddiau dy fywyd. Gosoda felyniaeth hefyd rhwng o ti a'r wraig, a rhwng dy had di a'i had hithau. Bydd ef yn nysigo dy ben di, a thithau nysigo ei sawdl ef. Dywedodd wrth y wraig, bydda fy'n amlhau yn ddirfawr dy boen a thwewyr, mewn poen y byddi'n geni plant. Eto bydd dy ddyhead am dy ŵr, a bydd ef yn llywodraethu arnat. Dywedodd wrth adda am i ti wrando ar lais dy wraig, a bwyta o'r pren y gorchmynnau sydd ti beidio a bwyta ohono, melltigedig yw'r ddeiar o'th achos. Trwy lafur y bwytau ohoni holl ddyddiau dy fywyd, bydd yn rhoi i ti ddraen ac ysgall, a byddi'n bwyta llysiau gwyllt. Trwy chwys dy wyneb y byddi'n bwyta bara, hyd o'n i ddychweli'r pridd, oherwydd ohonodd gymerwyd. Llwch wyt ti, ac i'r llwch y dychwelu. Rhoddodd y dyn i'w wraig yr enw Efa, a mae hi oedd mam pob un byw. A gwnaeth yr arglwydd yw beisiau crwyn i adda a'i wraig, a'i gwisgo amdanynt. Yna dywedodd yr arglwydd yw, edrychwch, y mae'r dyn fel un ohono ni, yn gwybod da a drwg, yn nawr rhaid iddo beidio ag estyn ei law, a chymryd hefyd o bren y bywyd a bwyta a byw hyd byth. Am hynny anfonodd yr arglwydd yw ef allan o ardd Eden i drin y tir y cymerwyd ef ohono. Gyrrodd y dyn allan a gosododd gerywiaid i'r dwyrain o ardd Eden a chleddi fflamllyd yn chwyrlio i warchod y ffordd at bren y bywyd. Diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Gawn ni droi at yr arglwydd nawr te, mewn gweddi gyda'n gilydd. Gawn ni weddio. I ni'n diolch arglwydd am y cyfle newydd o ddod Gaerdyfron yn enw Iesu Grist. I ni'n diolch eto am y rhyddid i ddod ac am dy fod ti yn ein cymell ni i ddod ata ti. Ac o arglwydd i ni'n dod eto i dy geisio di, i nesau ata ti o arglwydd, i ni'n dod i thaddoli di, i ni'n dod i gwrdd â thi, i ni'n dod oherwydd bod ni dy angen di yn fawr iawn, ac angen dy fendith di arno ni. Ac o arglwydd felly, ni'n plygu nawr Gaerdyfron a chydnabod mai ti sydd Dduw. Ti yw ein crewwr ni, ti yw ein cynhaliwr ni, a thi yw ein gwaredwr ni, a neb arall. Ac o arglwydd i ni'n cydnabod yno ti, i ni byw yn symud ac yn bod. Ac o arglwydd ti sydd wedi rhoi bywyd i ni, bywyd naturiol, ti sydd yn ein cynnal ni o ddydd i ddydd. I ni'n diolch am dy haelio ni, ni'n diolch am dy ras yn ein cynnal ni. Fel i ni newydd arllen am wrthryfel dyn yn y lle cynta, ein tad a'n mam cynta fel petai, a'i gwrthryfel nhw yn erbyn Duw. Ac eto, wyt ti yn drigarog.
eto wyt ti yn cynnal dy greaduriaid i gyd. Ac i ni'n rhyfeddu at hynny Arglwydd, i'n mynd dangos dy ras di, dy ras cyffredinol. I ni'n diolch bod ni wedi profi heddi eto dy ras cyffredinol fel hyn. Yn ein cynnal ni ac yn ein cadw ni. Ac i ni'n rhyfeddu ac yn diolch. Yn diolch i ni Arglwydd, bod ti ddim wedi'n sgubo ni naill ochr. Ond Arglwydd, i ni'n diolch yn fwy am yr Efengyl. Ac am y ffaith y cawn ni ddod at bren y bywyd. Gafodd Adda ac Efa eu cau allan o'r ardd, wrth gwrs, gyda'r addewid o'r Meseia oedd i ddod. Ond diolch Arglwydd, trwy i ni adnabod yr arglwydd Iesu, bod ni wedi dod at bren y bywyd a cael bywyd tragwyddol ynddo fe. Arglwydd, i ni'n diolch am dy gynllun di, i'n hachub ni, ac i ni'n gweld bod y cynllun yna, hyd yn oed yn y dechrau fyna, yn llyfr Genesis, oherwydd bod yn dy feddwl di cyn llunio'r byd hyd yn oed. Ac i ni'n diolch bod ni wedi clywed nawr am ymdrechion pathetic Adda ac Efa i guddio gwarth ei noethni. O ddim yn ddigonol nac yn effeithiol o gwbl. A wedyn dy fod ti yn addo had y wraig, un fydde'n dryllio pen y sarff. Ac wedyn yn ei gwisgo nhw, a gwisg oedd yn cuddio gwarth ei noethni, fel rhyw ddarlun ymlaen llaw, rhyw gysgod o wisg cyfiawnder Iesu Grist. Arglwydd, i ni'n diolch am yr Efengyl, dy drefen di yw hwn Arglwydd, dy gynllun di, dy feddwl di, dy ddewidion di, a beth wyt ti yn ei gyflawni ar ein rhan ni. I ni'n gweld mai ti oedd wedi meddwl am y ffordd o gael gwisg i guddio gwarth ei noethni. A ti sydd wedi meddwl yr un peth amdano ni. Ti sydd wedi trefnu ar ein cyfer ni. Ac i ni eisiau dy ganmol di Arglwydd heno. Nid ein trefen ni yw hyn, nid ein meddwl ni yw'r pethau yma, yr Efengyl. Dy drefen di, dy gynllun di, dy ddoethineb di, dy ras di, dy gariad di o Arglwydd. Ac allwn ni byth a chanmol ein hunain, sy'n byd i ni ganmol ein hunain amdano. Ond allwn ni ddiolch i ti a chanmol dy enw heno. Nid i roi ni ryddid o Arglwydd yn yr ysbryd glân i dy ganmol di, yn yr oedfa yma heno, i lawenhau yno ti, wrth i ni glywed amdano ti, wrth i ni glywed am yr arglwydd Iesu, wrth i ni ganu clod, wrth i ni i ddod at fwrdd y cymyn, wrth i ni gymryd y bara a'r gwyn. Helpa ni Arglwydd i lawenhau yn yr arglwydd Iesu Grist ac yn dy ddarpariaeth di ar ein cyfer ni. Ni'n gofyn i ti'n helpu ni beidio bod fel Adda ac Efa ar y dechrau o Arglwydd, yn trial wneud rhywbeth i hunain i guddio pethau a rhedeg bant oddi wrtho ti. Helpa ni beidio wneud hynny. Helpa ni i fod yn agored ger dy fron di. Helpa ni gyffesu'n pechodau, helpa ni edifarhau o Arglwydd, a wedyn cymryd y wisg yma sydd yn cuddio ein gwarth a'n noethni. Felly ni'n cyflwyno hyn i ti heno ac yn gweddio o Arglwydd dyfendith arno ni yn yr Efengyl heno ac yn Iesu Grist. Arglwydd, ni'n gweddio byddwn ni ddim yn oer ein serch heno nawr. Ac achos bod ni'n gyfarwydd ar neges. Please helpa ni. Ac i ni'n gweddio dros ein gilydd o Arglwydd, i ni'n cyflwyno'n gilydd i ti gyda'n anghenion amrywiol, ac yn diolch bod ni'n gallu gweddio dros ein gilydd, cyflwyno'n gilydd i ti, i ddofal o Arglwydd, ac i'r breichiau tragwyddol, ac yn diolch, lle mae'n gwahanu ni oddi wrth y gariad yn Iesu Grist, fel glywson ni bore yma. Ac o Arglwydd felly, ni'n gofyn i ti i'n cynnal ni yn y ffydd o Arglwydd. Ni'n gweddio heno byddi di trwy dy ras yn cryfhau ein ffydd ni, yn cryfhau ein cariad ni o Arglwydd. Yn arbennig, nid yn unig at ti, ond at ein gilydd hefyd.
a hefyd yn cryfhau ni yn y gobaith sydd gyda ni, y gobaith y gogoniant sydd yn Iesu Grist. Ac o arglwydd ein bod ni yn dod yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu. Sancteiddio ni arglwydd fel dy bobl ac fel dy blant. Yn cyflwyno'r gwaith i ti, ac ni'n diolch arglwydd mai ti bua'r gwaith. O honno ti mae'r Efengyl yn dod o arglwydd, nid ohono ni. Ni'n cael profi'r bendithion, ni'n cael rhan fach yn y gwaith hyd yn oed. Ond ti bua'r gwaith. Ti bua'r deyrnas o arglwydd. Gyn ni'n gweddio deled dy deyrnas di. Ti bua yr eglwys o arglwydd. Dy eglwys di yw eglwys a brynwyd gyda gwaed dy brio dyn. O arglwydd felly, i ni'n gofyn hyn o bywhad y waith yng nghanol y blynyddoedd, bywha waith yr Efengyl yn ein tir ni o arglwydd. I ni'n gofyn i ti drigarhau, ni'n gofyn i ti anfon yr ysbryd glân mewn erth arno ni arglwydd, i argyhoeddi llawer o'i hangen am ddiw o arglwydd, o pa mor wag yw ei bywyd, heb ddiw, a bod yr hyn maen nhw'n chwilio amdano fe, glywson ni ddoi, yn Iesu Grist, ac yn y gwir ddiw. O arglwydd trigarha, i ni'n gweddio. Helpa ni i fod yn ffyddlon, wrth gwrs, ni'n cyflwyno gweithgareddau'r wythnos hon i ti. Diolch am yr ymweliad o'r cartre. Diolch am bob cyfle arglwydd. Diolch am gael had gwerthfawr yr Efengyl yn yr ysgolion, yn y clwb, yn y bore coffi, yn y pili pal. Diolch am bob cyfle i ni'n cael. Diolch am bob cyfle personol i ni'n cael i ddweud rhywbeth amdana ti. Cyn ni'n cyflwyno pob cyfarfod i ti arglwydd ac yn gweddio bywhad y waith o arglwydd. Ni'n gweddio eto i ti lwyddo y gwaith. Ac i ti ddod â phobl o farwolaeth i fywyd. O fod ar goll y meddiant Satan at y Dduw. Ac o arglwydd, ti sy'n gwneud y gwaith yna. Dim ond ti. Di ni ddim yn gallu gwneud y gwaith na arglwydd. Di ni ddim yn gallu rhoi bywyd mewn i enaid dyn. Y bywyd newydd yna. Ti sy'n gwneud hynny. Ac felly ni'n gofyn bywhad y waith. A nadla eto, chwtha arno ni eto arglwydd. Ac ni'n gofyn i ti'n bywhau ni fel dy bobl wrth gwrs. Bod ni yn buddsoddi ac yn trysorau'r nef o arglwydd yn ein dyddiau ni yn nawr. Yn cofio mae rhai sy'n dioddau yn y byd oherwydd yr Efengyl. Gofyn i ti cynnal nhw eto o arglwydd. Ac yn diolch amdanyn nhw. O arglwydd i ni'n gweddio dros y byd a'i bryderon, rhyfeloedd, tannau, pob math o bethau arglwydd i ni'n clywed amdanyn nhw. Pethau sydd yn dangos bod y byd mae mor fregus, bod ni mor fregus, a bod angen Duw ar ddyn. Ac eto, fel ni'n darllen yn yr ysgrythur, yn aml, does dim edifeirwch. O arglwydd, ni'n gweddio dros bobl yn yr llefydd gwahanol yma, ac yn gofyn, a byddan nhw'n ystyried i tynged, ystyried i perthynas â Duw, ystyried i heneidiau a tragwyddoldeb o arglwydd. O arglwydd, trigarha yw ein gweddi ni. Trigarha, mae dyn mor ddall o arglwydd. Mor ddall, mor farw yn ei hunan, heb i ti agor llyged, heb i ti ddod heibio. O, trigarha, na'n gweddi ni arglwydd, wyt ti'n hoffi trigarhau, ti'n araf i ddig ac yn fawr o drigarogrwydd. Mae gwellt y ti drigarhau, dyna dy ddileit i arglwydd. Gawn ni weld y drigaredd ar waith eto arglwydd. Ti yn drigarog iawn eto ni'n gwybod, ond gydag eraill eto, ti symud y deyrnas ymlaen arglwydd yn y dyddiau hyn. Bendithia eglwysi eraill, lle mae y gair yn cael ei bregethu, y Beibl yn cael ei gyflwyno fel gair Duw arglwydd, nertha, dyweision, yn ein hardaloedd ni yng Nghymru arglwydd. Gofyn i ti gynnal nhw yn y dyddiau hyn, dyddiau caled, dyddiau pan mae llawer yn troi nôl. O arglwydd nertha nhw. Galw eto rhai fydd yn dod i gyhoeddi'r gair o arglwydd yn ein dydd ni eto. Diolch
Oherwydd bod gweddill yma yng Nghymru, dwyt ti ddim wedi'n gadael ni'n llwyr. I ni'n gallu gweld hynny, ac i ni'n credu bod ti ddim wedi gorffen gyda ni felly. Felly trigarha, felly bywhad y waith, ac felly cynnal ni a chadw ni. Derbyn nawr ein diolch arglwydd, derbyn ein clod, bendigedig fyddod y enw di, am y fath drigaredd, am y fath efengil sydd gyda ni, am y fath drysor sydd gyda ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Helpa ni wythnos yma i fyw lan i bwy ni yn Iesu Grist. Helpa ni fwynhau yr iachawdwriaeth a'r holl fanteision sydd o'n plaid ni yn yr arglwydd, beth sydd wedi cael ei brynu ar ein cyfer ni ar groes Calfaria. Nertha ni arglwydd, a derbyn ni nawr, a derbyn ein diolch, ac ar dy ben bo'r goron. Amen. Wel, gawn ni ddod nawr at yr emyn nesaf, un o emynau Williams Pant y Celyn. Ni feddaf ar y ddeiar fawr, ni feddaf yn y neb ag aberin annwyl im yn unig ond efe. Wel, gawn ni droi fel testyn at adnod 21 o'r darlleniad, Genesis pennod 3, 21. A gwnaeth yr arglwydd Dduw beisiau crwyn i adda a'i wraig a'i gwisgo amdanynt. Wel, ni yn y dechreuadau nawr yn Genesis pennod 3, ac mae Genesis yn lyfr mor bwysig i'r Beibl ac i hanes dyn, ac i ni ddeall ein bywyd ar y ddeiar fel mae e heddi. Mae'r cwymp wedi digwydd, mae dyn wedi gwrthryfela yn erbyn Duw, mae wedi anifuddhau yn erbyn Duw, a dyna y byd i ni'n byw ynddo fe heddi. Y byd ar ôl y cwymp, y byd lle ni'n farwol, lle ni'n gwybod beth yw dioddefaint, lle ni'n gwybod beth yw draen ac ysgall, a poenau a marwolaeth, wrth gwrs, a phechod. Dyna'n byd ni. Ac mae yr hanes yma ar y dechrau yn bwysig iawn. Ac mae'n esbonio i ni pam i ni yn y byd yma fel mae e heddi. Ond yn bwysicach na hynny,
mae'n dweud wrthon ni hefyd beth yw ein gobaith ni yn y byd yma, a beth sydd gan Dduw ar ein cyfer ni. Ein bod ni mewn sefyllfa o fod mewn byd o bechod a byd ar ôl y cwymp. Wel, maen nhw wedi bwyta y ffrwyth nad oedden nhw ddim i fod i fwyta ohono dan ddylanwad y sarf, wrth gwrs, dan ddylanwad Satan. Ac o ganlyniad, mae cywilydd ac euogrwydd yn dod. Am y tro cyntaf eriod. Mae'n anodd i ni fynd nôl i ddeall hynny. Am y tro cyntaf eriod, cywilydd, gwarth, euogrwydd, ger bron Duw. Ac mae'n rhan o'n profiad ni, ond dyma'r tro cyntaf. Dyma'r tro cyntaf iddo fe ddigwydd. Ac fel i chi'n darllen yr hanes gawson ni ym Mhennod 3, ni'n gweld Adda ac Efa yn fwy ymwybodol o gywilydd gyntaf, neu'n fodlon trio delio gyda'r cywilydd yn hytrach na'r euogrwydd a'r pechod. Mae'r ddau yn ei deimlo fe gyda'i gilydd, a mae'r ddau yr un mor euog a'i gilydd wrth gwrs. A beth ych chi'n gweld, jyst ar y dechrau fan hyn, y gwrth uchafbwynt, anti-climax, fwyaf eriod. Mae Satan, mae'r sarf wedi dweud, piwch a gwrando ar beth mae Duw yn dweud wrthoch chi nawr. Gallwch chi fod fel Duw, neu fel Duwiau, mae rhai ni gyfieithu fe. Gallwch chi fod fel Duw ar yr un lefel gyda'r wybodaeth yma, gwybodaeth da a drwg. Byddwch chi ddim farw, wrth gwrs. A pethau gwych. Mae yna linell yn does, disgwyl pethau gwych i ddyfod, croes i hynny sydd yn dod. Dyma fe, gwrth uchafbwynt, anti-climax. A dyna sy'n digwydd bob tro i ni'n gwrando ar Satan. Bob tro i ni'n gwrando ar yr un drwg ac yn ildio i demtasiwn, dyna sy'n digwydd. I ni'n mynd teimlo'n well, i ni'n mynd teimlo'n fwy rhydd, i ni'n mynd teimlo'n fwy cyflawn. Na, cywilydd a gwarth. Dyna beth sydd yn dod gyda phechod. Dyna beth sydd yn dod gyda anufuddod i Dduw. Dyna beth sydd yn dod o gefnu ar Dduw ac o anufuddhau iddo fe. Ac i ni gyd yn gwybod, a fel Cristnogion, ni'n gwybod amdano fe. Wrth gwrs, pan ni'n ildio i demtasiwn. Ac mae gyda nhw'r wybodaeth yma felly, wybodaeth da a drwg, nid o safbwynt uchel Duw, sydd yn holl wybodol wrth gwrs, nid o safbwynt cadarn Iesu Grist, oedd yn gallu sefyll mewn daioni, ond na, o safbwynt isel bechod. Gwybod beth yw cwmpo i bechod. A maen nhw'n profi, wrth gwrs, yr ymwybyddiaeth yma, consciousness, bod pethau wedi newid. Maen nhw'n noeth, yna warth ynglyn â'r peth, a mae cydwybod yn ei pigo. A'r ymdeimlad yma o gywilydd ac eisiau cuddio. Eisiau cuddio, chi'n sylwi? Eisiau cuddio. Cuddio i hunain. A rhai yn awgrymu bod yna elfen o guddio oddi wrth ei gilydd. A cuddio oddi wrth y Dduw. Ac mae yna chydig o amser, a mae'r arglwydd yn gadael iddyn nhw i deimlo hyn am ryw gyfnod. Mae'n gyfnod hir, dwi'n meddwl, ond falle yw helpu nhw i weld pa mor isel a diwerth a gwag yw llwybr pechod. Ble mae'n mynd? Ble mae'n arwain? Cywilydd a gwarth. A chi'n gwybod beth? Mae yna rybydd mawr fan hyn. Mae yna rybydd mawr. Beth yw canlyniad bywyd heb Dduw? Beth yw canlyniad bywyd heb Iesu Grist? Os oes rhywun sydd yma neu'n gwylio heno, sydd heb gredu yn yr arglwydd Iesu, a chi dal yn eich pechodau, chi ar y llwybr i gywilydd a gwarth tragwyddol yn uffern.
Achos beth i gwyddodd Iadda ac Efa, y siom, yr anti-climax yma, wel dyna sydd yn digwydd i bobl sy'n byw heb Dduw, heb Iesu Grist, gan gredu bod popeth yn y byd yma gyda ni, dyma beth i ni eisiau, dyma beth i ni moyn, dyma ryddid heb Dduw ac yn y blaen ac yn y blaen. A rhyw ddwyrnod, os maen nhw'n cario ymlaen fel yna, maen nhw'n gweld ac bod nhw'n ffindio eu hunain mewn cywilydd a gwarth tragwyddo. Wel, beth maen nhw'n neud? Maen nhw'n llunio rhyw fath o wisg. Mae'r awydd mae i guddio, chi'n gweld? Gorchuddio. A maen nhw'n ffurfio, gwynio rhyw fath o ffedog o ddail ffigys. Syniad nhw yw hwn nawr. Maen nhw'n gafel mewn dail o'r goeden gosa, dail mowr falle, a'i gwynio nhw at ei gilydd. Gyda'r bwriad o dawelu y gwarth a'r cywilydd, wrth gwrs. Ond dyw e ddim yn gweithio. Dyw e ddim yn effeithiol. Mae'n gwbl aneffeithiol. Dyw e ddim yn neud y tro. Achos pan mae Duw yn dod i ymweld, fel oedd yn arfer wneud, maen nhw'n gwisgo'r ffedogau. Felly ydyn nhw'n iawn o flaen Duw gyda'r ffedogau? Na. Maen nhw'n mynd. Maen nhw'n rhedeg bant. Maen nhw eisiau cuddio. Maen nhw'n ffoi o'i olwg. Ac mae Adda yn dweud, yn dyw e, ei fod yn ofni am ei fod yn noeth. Dyna beth mae'n gweud, ofnais am fy mod yn noeth. Mae wedi dod i sylweddoli yn ymwybodol, conscious i fod yn noeth. A dyna pa math i guddio. Ond wrth gwrs, dim ond hanner y gwir mae Adda yn ei ddweud. Hanner y gwir. Oedd e'n ofon, oedd arswyd gyda fe, o Dduw. A chi'n gwybod, mae hwnna'n un o effeithiau pechod. Mae dyn ag arswyd o Dduw. Arswyd o'r Duw byw, y Duw sanctaidd. Ofon dod yn agos. Ofon bod yn dod yn rhy agos ato ni, neu bod ni'n dod yn rhy agos ato fe. Mae'n un o gyfeillion naturiol pechod. Ofon ac arswyd Duw. Nid y parchedig ofon nawr, ond yr arswyd yma ohono fe. A yr awydd yma i redeg, a ddim eisiau clywed gormod, ddim eisiau gwybod gormod. A pan i chi'n ymwneud â phobl o ddydd i ddydd, pobl sydd falle dal yn ei pechod, dal eisiau aros yn ei pechod, cofiwch hyn, mae'r ofon yma yna. Mae yna elfen ofon ac arswyd dod yn rhy agos a sôn gormod am Dduw a'i perthynas nhw a Duw. Oedd gyda fe yr ofon a'r arswyd, ond nid achos bod e'n noeth mewn gwirionedd oedd hynny, oedd e'n noeth o'r blaen, a doedd ddim ofon Duw arno fe. Oedd e'n noeth cynt, oedd e ddim yn ymwybodol o'r peth, ger bron Duw. Ond mae rhywbeth wedi newid nawr. Mae yna iogrwydd, wrth gwrs, mae yna bechod nawr, ac dyna pam mae e'n ofni ac yn arswydo. Ac mae'n dweud hanner y gwir. Hanner y gwir, mae'n ofni achos i fod yn noeth. Ond y gwir yw, mae wedi dod yn ymwybodol i fod yn noeth oherwydd ei bechod. Oherwydd ei anufudd-dod. A dwi ddim yn sôn am hwnna. Dwi ddim yn sôn am ei anufudd-dod. Dwi ddim yn sôn am ei bechod. Ers bod Duw yn ei dynnu fe mas ohono fe. Ond mae yna ddarlun pwysig am yna wirionedd pwysig fan hyn. Mae ymdrech dyn i guddio ei bechod yn gwbl aneffeithiol ac yn gwbl anigonol. Mae'n bwysig bod ni'n sylweddoli, mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny, mae'n bwysig bod ni'n dweud hynny wrth eraill. Os yw dyn am ddod i berthynas iawn gyda Duw, heb ofon nawr, mae angen dillad wedi ei paratoi
a'i cymeradwyo gan Dduw. Nid rhywbeth i ni wedi stitio at ei gilydd, ein ymdrechion ni. A mae hwnna mor wir heddi, mae'r un mor wir heddi ag eriod. Mae dyn naturiol yn awyddus i roi rhywbeth at ei gilydd i fod yn dderbyniol ger bron Duw, i winio ei ffedog ei hunan. Fel petai yn mynd i guddio gwarth ein oethni a ddod yn iawn gyda Duw. A mae rhaid rhybuddio pobl o hyd ac o hyd ac o hyd i beidio a meddwl fel yna. Allwn ni ddim wneud dillad sy'n cuddio'n gwarth a'n noethni a'n pechod o flaen Duw, fel bod ni'n gallu dod yn rhydd ger ei fronau gyda heddwch cydwybod. Allwn ni ddim wneud e. Dyw e ddim yn ddigon da. Mae'r ffedog yn aneffeithiol. Dyw e ddim yn wneud y job, achos mae dal ofon Duw. Mae dal yn redeg bant, a mae'n ffoi o'i bresenoldeb e. Ac felly mae Duw yn siarad, mae Duw yn croesoli, mae Duw fel barnwr yn gofyn iddo fe, yn siarad, yn resymu gyda fe. Pwy ddwedodd dy fod ti'n noeth? Wyt ti wedi dod yn ymwybodol o rhywbeth? Sio di ti'n ymwybodol? Mae di ffindo mas i hunan. Sneb wedi dweud wrtho fe. Canlyniad ei wrthryfel, canlyniad ei bechod yw e. Bod wedi dod yn ymwybodol, conscious o hyn, ger bron y Duw. Ac mae Duw yn gofyn, nid achos bod e ddim yn gwybod, ond mae'n gofyn i dynnu fe mas, wrth gwrs. Mae'n gofyn cwestiynau i ni weithiau yn y gair, i ni gael dweud, i ni gael cyffesu, i ni gael sylweddoli, wyt ti wedi bwyta o'r pren. Y peth amlwg sydd wedi digwydd, y peth mawr sydd wedi digwydd, a dyw addo ddim yn sôn amdano fe. Mae'n trial cuddio unan, mae'n trial cuddio beth sydd wedi digwydd. Does ddim sôn am y peth. Y peth amlwg. O Duw wedi rybuddio nhw amdano, dim sôn. Ond does dim dianc, does dim cuddio oddi wrth Dduw. Does dim. Mae hwnna'n bwysig yn dweud. Does dim cuddio, does dim rhedeg bant, does dim ffoi oddi wrth yr holl wybodol Dduw. Ac mae'n ateb, wrth gwrs, ac mae'n ateb mewn rhyw ffordd hunan amddiffynol. Mae'n amddiffyn ei hunan. Ac i ni'n gallu gweld ein hunain. Chi'n gallu gweld fan hyn yn y tad treit y plant. Dyma'n tad cyntaf ni addo nawr. A mae'r plant rhywun peth. Pan mae rhywbeth wedi digwydd, pan ni'n uneuog o rhywbeth, beth yw'r reddf gyntaf? Achos hyn, achos y llall. Ar hyn oedd y bai, ar hwn oedd y bai, ar y llall. A dyna ni. Dyna'n union beth ni'n gweld gydag adda hefyd. Y wraig a roddais ti fod gyda mi, a roes i mi o ffrwyth y pren a bwyteais unnau. Y wraig, chi'n gweld, y wraig oedd ar fai, ac wedi ni, yn fwy na hynny, y wraig a roddais ti i fi. Felly mae Duw ar fai. Ti roiodd y wraig yma i fi, a hi sydd wedi'n hudo fi a'n hwyllo fi. Sôn am passing the buck, ynddo fe? Sôn am just paso fe mlaen i rywun, mae'r bai yn bobman, ond fan hyn. A dyna i chi ddarlun bach o'r natur ddynol. Dyna ni. I ni eisiau bio amgylchiadau, i ni eisiau bio rhywun arall, i ni eisiau bio hyd yn oed newn ni bio Duw am ein methiant a'n pechod ein hunain. A chi'n gweld e fan hyn? A ni'n cael drych fan hyn ar y ddynoliaeth, ar y natur ddynol. Nawr, heb ras Duw, wrth gwrs, heb help yr ysbryd glân. A mae y wraig yn neud rhywun peth. Mae hi'n bio'r sarf. Ac unwaith eto, mae fel petai'n bio Duw
bod y sarf wedi dod ar draws I llwybr hi. Ac ni'n gweld wedyn ni, allai ddim mynd trwy'r bennod I gyd heno, wrth gwrs, ddim amser, ond ni'n gweld beth sy'n digwydd, mae colli balans I perthynas nhw mewn priodas, perthynas dyn a menyw. Mae hi ar ryw ddyhead at I gŵr, mae rhai yn esbonio fe'n wahanol, mae'n gorfod bod yn fwy dibynnol ar I gŵr. Rhai yn dweud mae yna ddyhead I wrthwynebu ac arwain, yn hytrach na chynorthwyo. Y gyntaf wedyn yn rheoli, yn hytrach na darparu a gofalu ac arwain. Ond mae'r balans yn sicr yn cael ei golli yn eu perthynas nhw. Mae adda'n colli rheolaeth ar y tir. Mae bywyd yn dod yn galed, yn galetach wrth drin y tir. Ond yng nghanol hwn I gyd, mae gobaith yn dod. Mae fel gwawr fach yn dod. Mae golau yn dod yn had y wraig. Mae y wraig yn mynd I gael plant, disgynyddion, ac mae'r gair had yn bwysig yn y Beibl. Mae gydag Abraham yr un peth, a mi ddylen ni ddefnyddio'r gair had, nid disgynyddion, had. Achos mae had, y gair had, fel sydd yn Saesneg, mae'n gallu bod yn unigol a lluosog yr un pryd. Sym rhaid chi newid y gair o gwbl. Mae had yn gallu bod yn unigol a mae had yn gallu bod yn lluosog. A mae had y wraig felly, disgynyddion y wraig, mae yna elyniaeth yn mynd I fod gyda Satan. Ac yn sicr, fe yw'n gelyn ni. Bod yn rheoli bywyd y digred, ei gelyn nhw yw e. Ond mae'n mynd I fod hefyd yn fam I un hedyn, had unigol, fydd yn concro Satan, wrth gwrs, yr arglwydd Iesu Grist. Wel nawr, dwi'n mynd aros gyda hwnna heno, eisiau mynd mlaen i'r wisg mae Duw yn ei ddarparu nawr ar gyfer Adda ac Efa. Maen nhw wedi trial wneud I gwisg I hunan, maen nhw wedi trial wneud ffedog a'n effeithio. Ddim yn cuddio, dim yn dod â heddwch cydwybod, dim yn dod â mwynhad o Dduw, ond ofon ac arswyd eisiau redeg bant, cywilydd a'r gwarth mae dal yna. Ac wedyn mae'r arglwydd yn darparu gwisg ar gyfer Adda ac Efa. Dyna oedd y testyn, a gwnaeth yr arglwydd Dduw beisiau crwyn. Nawr, chi'n gweld y gwahaniaeth, mae'n syml. Mae nhw wedi wneud y ffedogau, ond yr arglwydd sydd wedi wneud y gwisgoedd crwyn. Na'r gwahaniaeth. Mae nhw wedi wneud rhywbeth, a mae'r arglwydd wedi wneud rhywbeth. Okay? A fe, nawr te, yn paratoi rhywbeth gwahanol. Mwy na thebyg, y fe sydd wedi dweud wrthyn nhw beth I wneud. Yn ytrach na bod wedi wneud nhw I hunain yn llythrenol, mwy na thebyg, mae'r arglwydd wedi dweud wrthyn nhw, I syniad oedd I gael crwyn, mae rhaid nhw ladd anifail felly, I gael crôn, I wneud gwisg, i'w cuddio, gorchuddio nhw yn iawn. Ac initiatif Duw yw hwn. Duw sy'n trefnu hyn, nid nhw sy'n trefnu hyn, nid nhw sy'n meddwl am hyn, Duw sy'n trefnu fe ar eu cyfer nhw. Oedd angen dillad, a mae angen dilledyn, wedi ei baratoi a'i gymeradwyo, approved gan Dduw I guddio ein hyogrwydd a'n pechod a'n gwarth ni. Mae eisiau dillad, mae Duw wedi paratoi a trefnu ar ein cyfer ni, nid beth I ni yn trial wneud ein hunain. Nawr mae'r neges na'n rhedeg trwy'r Beibl I gyd. Mae'n dechrau fan hyn, a mae'n rhedeg trwy'r Beibl I gyd. Mae nhw'n meddwl byddai'r dail yn neud y tro, I ymdrech nhw. Dyw e ddim wedi gweithio, mae Duw yn dangos mae rhaid cael crôn a nifail sydd wedi cael ei ladd. A mae dyna'r unig beth fyddai'n neud
y tro ar eu cyfer nhw. Oedd eu hymdrech nhw yn arwynebol, yn anigonol, yn aneffeithiol, ac yn chep. A beth mae Duw yn darparu yn ddigonol, yn ddrud, ac yn effeithiol. Dyna'r gwahaniaeth. A mae'r un peth yn wir yn yr Efengyl. Mae'r cyfiawnder mae Duw yn darparu, y wisg fel petai, y darlun yma i guddio ein gwarth a noethni i ni gael dod ger bron Duw, mae yn Iesu Grist. Nid rhywbeth chip yw e, nid rhywbeth i ni'n gallu stitio lan yn gloi at ei gilydd, rhywbeth mae Duw di paratoi. Mae'n golygu bod Duw yn dod yn ddyn, mae'n golygu bywyd glân ar y ddeiar yma, heb unrhyw bechod o gwbl, a mae'n golygu aberth, costus ar Galfaria, nes bod gwaed mab Duw yn cael ei dywallt ar y groes i gael y wisg yma. I ni ddod wedyn yn dderbyniol ac yn lan ac yn iawn ger bron Duw. Mae'r anifail yn marw, mae'n cael ei ladd, ac mae'n cael ei baratoi, mae'r wisg yn cael ei baratoi i guddio wedyn wrth gwrs gwarth a chywilydd Adda ac Efa. A dyma chi ddarlun hyfryd, achos mae marwolaeth yn gosb am bechod, yn dyw e. Mae Duw wedi dweud, gan farw y byddu farw. Wel, mae'r anifail yn gorfod marw i baratoi y wisg i guddio eu pechod nhw, i guddio eu gwarth nhw ger bron Duw. A chi'n cael y darlun bach yma, dyma'r darlun cyntaf nawr yn y Beibl, bod un yn marw yn lle rhywun arall. I baratoi rhywbeth ar gyfer rhywun arall. A dyna yw yr arglwydd Iesu. Mae'n cael ei alw'n ddirprwy, substitute, wrth iddo fe farw ar y groes. Mae yn marw i ddarparu gwisg i ni, i guddio ein pechod a'n gwarth ni ger bron Duw. Meddai dyma yr emblem cyntaf o gyfiawnder Iesu Grist yn yr ysgrythur. Yr emblem gyntaf o gyfiawnder Iesu Grist a gwisgoedd iachawdwriaeth. A ddaeth ar ein cyfer trwy ei efuddod, ei ddioddefaint a'i aberth ef. Ffordd Duw o orchuddio pechod, orchuddio gwarth a chywilydd, mae'n cynnwys gwad, ildio bywyd a phoen. A dyna fe, mae yna reit yn y dechrau yn llyfr Genesis, ac mae'n pwyntio ni mlaen at beth i ni'n mynd i gofio heno wrth gofio am y groes. Cofio beth nath Iesu Grist y drosom ni. A beth am y wisg felly, y darlun yma o wisg i guddio gwarth y noethni Adda ac Efa. Wel, fel o'n i'n gweud, mae'n rhedeg trwy'r Beibl. Dyma chi 2 adnod nawr te, trwy'r ysgrythur, yn rhoi darluniau tebyg. Eseia 61, llawen ychaf yn fawr yn yr arglwydd, gorfoleddaf yn fynyw, can i sgwisgodd amdanaf wisgoedd iachawdwriaeth. Salvation. Mae hwnna'n ein hachub ni, yn ein iachau ni o'n pechod, y gwisgoedd. Teinodd fantell cyfiawnder drosodd. Fel y bydd priodfab yn gwisgo'i dorch a priodferch yn ei hyddurno ei hun a thlysau. Ond beth sydd yn rhyfedd ydy mae'n fantell cyfiawnder. Ond mae'n fantell o brydferthwch hefyd. Mae'n brydferth fel y priodfab ac fel y briodferch. I ni wedi canu heno bod ni wedi cael ein gwisgo ei gyfiawnder yn hardd ger bron y tad. Yn hardd, cofiwch, ger bron y tad. Nid jyst bod e'n cuddio'n pechod ni a'n gwarth ni, wrth i ni gredu yn Iesu Grist, ond yn ein gwneud ni o flaen Duw yr un mor gyfiawn â Iesu Grist.
Yr un mor hardd, meddyliwch am hwnna. Yr un mor brydferth a'r arglwydd Iesu yn ei gyfiawnder a'i sancteiddrwydd ef. Mae hwnna'n ryfeddod, cofiwch. Mae cuddio y gwarth yn beth ryfeddol, cuddio gwarth ein noethni, ond ein gwneud ni'n brydferth yng ngolwg Duw, ym mhrydferthwch Iesu Grist. Nes bod e'n gweld prydferthwch ei fab wrth i ni gredu ynddo fe. Ac wedyn, Mathew 22, beth glywson ni di Sul diwetha gan Martin, meddai wrtho gyfaill sut y deithos di mewn yma heb wisg briodas. A thrawyd y dyn yn fyd, yna dywedodd y brenin wrth ei wasanaethyddion, rwymwch ei draed a'i ddwylo a bwriwch hefyd, twyllwch eithaf, bydd yno wylo a rhincian danedd. Unwaith eto, y darlun yma, mwyn mynd i'r briodas, y briodas frenhinol a'r ferchog, oedd gwahoddiad i ddod, fel oedden nhw, oedd y wisg yn cael ei roi wrth y drws. Ddim eisiau poeni am y wisg, ond mae rhywun wedi dod mewn, wedi edrych ar ei hunan a gweud, na, wy'n ddigon da, wy'n oreit, diolch. Da fi fel ydw i fel un nawr. Ond mae'r wisg mae i chi, cofiwch, na, wy'n iawn. Ond oedd e ddim yn ddigon da, wrth gwrs, fel oedd e. Di ni ddim yn ddigon da fel i ni, wrth trial wneud yn ffedog ein hunain, yn daioni'n hunain. Ond mae yna wisg ar ein cyfer ni yn yr arglwydd Iesu Grist. O wrthod y wisg, i ni'n gwrthod lle yn y briodas. O wrthod y wisg, i ni'n gwrthod lle un hunain yn y gogoniant ac yn y nefoedd. A chi'n gwybod beth? Hwna yw'r pechod mwyaf mewn un ystyr. Oedd e'n mynd trwy'n feddwl un o Sul diwetha wrth i Martin bregethu. Wnaethoch chi sylwi, oedd y rhai oedd wedi cael y gwahoddiad cyntaf yn anheilwng. Wnaethoch chi sylwi ar y gair yna, ynweddu. Chi'n meddwl, wel, o'n nhw'n ynweddu, wrth gwrs bod nhw'n ynweddu, o'n nhw'n cael gwahoddiad i ddod. Na, nid dyna pam, na. O'n nhw'n anheilwng achos bod nhw'n gwrthod y gwahoddiad. A mae hwnna'n neud person yn anheilwng o'r nefoedd. Be sydd i gael i ni os ni'n gwrthod Iesu Grist? Be sydd i gael i ni os ni'n gwrthod y wisg sydd yn Iesu Grist i guddio'n pechod ni? A'n gwneud ni, sdim byd i ni. Os ni'n gwrthod hwnna, i ni'n cau y drws ar y nefoedd arno ni'n hunain. I ni'n gwneud ein hunain yn anheilwng. A dyna'r darlun i ni'n cael fyna. Ond eto, y gwahoddiad yn datguddiad i orffen, Iesu Grist yn siarad a'i eglwys yn Laodicea. Pobl oedd yn honni credu yn yr arglwydd Iesu Grist, a mae'n siarad yn nhw fel eglwys. Ond mae hi wedi cael ei bwsio mas, mae tu fas i'r drws, a mae'n curo ar y drws i gael dod nôl mewn i'r eglwys, a'i enw fe sy'n ar yr eglwys. Meddyliwch am hwnna. A mae'n edrych arnyn nhw, a maen nhw'n droedig. Mae'n moyn poeri nhw mas, meddwl fe. Mae'n ddarlun cryf iawn, beth ych chi'n darllen yn datguddiad 3. Pobl sy'n gweud bod nhw'n Gristnogion. Mae wedi cael ei bwsio mas, a mae'n cnoco ar y drws i gael dod nôl mewn. Pam? Maen nhw'n gyfoethog nawr. Achos bod y bancs mawr mewn Laodicea. Mae digon o arian gyda'r eglwys. Maen nhw'n gyfoethog. Maen nhw'n enwog am y dillad maen nhw'n neud yn y ddinas. A felly, mae'n ddinas prosperous iawn. Maen nhw'n enwog am yr eli llyged o'n nhw'n cynhyrchu yn yr ardal, yr ei salf. Mae'r eglwys yn gyfoethog, a maen nhw wedi dod i'r casgliad. I ni'n gyfoethog, sdim angen dim byd arno nhw. Ac all of a sudden, sdim angen Iesu Grist arnyn nhw. Sdim angen y gwaredwr arnyn nhw. Sdim angen maddeiant arnyn nhw. Sdim angen gras bob dydd arnyn nhw. Sdim angen dod at y ffynon bob dydd. Sdim angen dod i gael ei golchi, a golchi trad bob dydd. Na, maen nhw'n ddigonol, mae popeth gyda nhw. A mae'r arglwydd Iesu wedi cael ei gwthio mas. Ond yn ei drigaredd, mae'n gweud wrthyn nhw, dewch nôl ata i. Come on, dewch nôl fan hyn ata i nawr.
Angofiwch am y dillad posh sydd i gael yn lawr di cear. Angofiwch am y bancs nawr. Angofiwch am hwnna. Dewch i gael y gwir drysor sydd fi i chi. A mae'n apelio arnyn nhw. Cynghoraf di brynu gen i fi air wedi ei buro trwy dan. Come on, gewch chi gael gwir drysor, maddeiant, a bod yn iawn gyda Duw. Fyna ma'ch trysor fel glwson ni bore yma. Ac wedyn dillad gwyn i'w gwisgo. I guddio gwarth dy noeth ni. Achos pan oedd Iesu Grist yn edrych ar yr eglwys na, oedd e'n gweld tramps. Oedd e'n gweld tramps. Ond ni wyddos dy fod yn dlawd, yn ddall ac yn noeth. Fel yna mae e'n gweld nhw, ond nhw'n gweld eu hunain yn gyfoethog ac yn hunain ddigonol. A fe'n gweld nhw fel tramps. Ond nawr mae'n gweud, come on, dewch nôl i gael gwisg iawn, i guddio gwarth eich noeth ni, ei gyfiawnder ef, wrth gwrs. Beth sydd gyda fe, beth mae wedi marw i roi i ni gael bod yn iawn ger bron Duw. I gael heddwch cydwybod a mwynhad derbyniad ger bron yr holl alluog Dduw, a mwynhad o berthynas gydag e, achos bod ni wedi ein cyfiawnhau trwy ffydd, wedi'n gwisgo chyfiawnder Iesu Grist. Wel, mae pob ymdrech felly o'r hanes reit yn y dechrau i wneud ein hunain yn ddieuog, yn rhydd o gywilydd, yn ddiwerth, yn anobeithiol ac yn aneffeithiol. Oedd rhaid cael ffordd Duw o wneud yn iawn. A ffordd Duw, fel i ni'n gweld o'r dechrau, oedd trwy aberth, trwy waed, trwy bod un yn dioddau yn lle un arall. A dyna fe, ffordd Duw. A dyna sy'n cael ei dod i gyflawnder wedyn ni yn rhoes Iesu Grist. Dyna fe, ni'n gweld wedyn yn ei holl ogoniant. Duw sydd wedi dod yn ddyn i wneud hyn. Nid anifail, Duw sydd wedi dod i fyw bywyd glân, fel dyn. Fe sydd wedi cael ei ladd. Fe sydd wedi cymryd y gosb. Ac wedyn ni, fe sy'n ein gwisgo ni, a'i gyfiawnder yn hardd ger bron y tad. Wel, newn ni gymhwyso tyme bach, jyst un y ddau bwynt ar y bregaeth, wrth i ni fod wrth fwrdd y cymyn. Ond diolch i'r arglwydd am ei ddarpariaeth ar ein cyfer ni. Amen. Mi droiwn ni nawr at yr emunesa gorffennwyd, y Mesaia roes ei fywyd dros bechodau'r byd, a'i rhyddid cyflawn drwy ei waed, cyflawnwyd diben aberth drud.
Diolch Arglwydd am dy air heno, a diolch am dy dy fwriad, dy ffurfen ar ein cyfren ni. Diolch bod ni'n gweld yn hanes Adda hefyd, ni'n gweld gymaint yna o Arglwydd, gymaint o beth yw pechod, gymaint o beth yw natur dyn i drial osgoi cyfrifoldeb, i drial cuddio'r cywilydd a'r gwarth, ond wedyn dy drefen di o Arglwydd, i wneud e'n iawn, i roi gwisg, i guddio gwarth ein noeth ni. Ac o Arglwydd i ni'n diolch am hyn. Ac yn diolch bod hyn yn dod i gyflawnder yn Iesu Grist ac ar groes Calfaria. Ac o Arglwydd i ni'n diolch bod ti'n ein galw ni nawr i ddod i gael ein gwisgo a'i gyfiawnder ef. Mwyn bod yn gwbl dderbyniol, hyd yn oed yn hardd ac yn brydferth yn dy olwg di. Rhydferthwch sancteiddrwydd Iesu Grist. Mae'n rhyfeddod Arglwydd, ond i ni'n diolch ac i ni'n llawenhau amdano fe, bod ni nawr yn dderbyniol ynddo fe. Bendithian ni nawr wrth i ni ddod at fwrdd y Cymyn ac i ni gofio yr aberth drud yma, mwyn ei enw. Amen.